dushimire abagumyabanga n'abarundi ko mu misi iyo hari amajambo menshi mwashizeho umutaka. Twari basavye tuti shirako umutaka imvura igwe nikunyagire, amajambo avugwe mugarengane, kuko abayavuga sabakeneye ko dutera intambwe nabakeneye gusambura. Twifuka umutaka rero, amajambo azwi atwubaka, turazi inzira zanana, inzira zacu, indongozi zacu zitubwire. Muga ntubwirwe n'umuntu utazi ni yapfa, ntubwirwe n'umuntu utazi ni yaba, utazi ni wamutumye. Igari y'abantu bavuga amajambo ugasanga umuntu kugira umushikire wogena n'indege imisi 4. Urumva rero ni iteka kubona abarundi bararenganye ivyo bintu. Uko imisi yiterera niko twegereza amatora. Dushimire abagumyabanga, abagumyabanga, inyifato yanyu irashimishije. Murazi mu gihe by'amatora haba amajambo, haba guterana amajambo, haba kwinubana, mugabo ubu umengo n'urugendo rusanzwe. Ibiro tukabishima ku mpanuro zatanzwe mukakurikiza. Twarabwiye tuti umugambo twari igihugu n'umugambo w'umuvyeyi, umugambo w'umuvyeyi, kandi twazi Imana imbere. Nta muntu ateza kuvuga ijambo ribi, nta muntu ateza gutuka umuntu, nta muntu ateza kubwira umuntu nabi. Abantu bose bavukana n'abatari mu mugambwe baba nitwa tubatwara. Urumva rero ni byiza, ni iteka uciye mu mitumba yose irenga 3,000 gaca amazona amajana 100 ingahe, amakomine yose murabona ko abantu bose babanye neza. Mbere umengo nta n'amatora yemirije. Tukashima rero ibikorwa byose byakozwe biganisha abantu matora ingene mwavyitavye umwe wese yakoze. Reka rero iyi misi isigaye twitegura tubandanye ibikorwa mu mitumba, mazone. Duhagarare neza rero tugume ku kivi. Uku kwezi jewe kwampaye icigwa kinini, kwabayemwo ibibi n'ivyiza, bidutera ubwoba muga vyose twasanze kwa rugira Imana yerekane abarundi. Uku kwezi twamenyanye, hari ibintu Imana ikora. Abarundi baragize ubwoba, barabona yuko ingwano yabateye, kandi burya bwoba bwarumvikana. Hajya nko mubonera icari cyo gutwara ihanga rero, icari cyo gutwara ihanga. Ntugira ubwoba, ahubwo uvuga uti aha rero akazi karabonetse. Bigiye bije uvuga uti akazi karabonetse. Iby'intambara twarabibonye, abagira ubwoba baragira ubwoba, mugaje birantangaza. Sinzi ko twogira gute kugira ngo muze murasoma ijambo ry'Imana ribaremeshe. Timora mwazara murigira mubona je nagize ubwoba. Hari umuntu yaza gutera Burundi akadutsinda. Turabe Imana. Ngobo nobazane. Kubera iki abantu bagira ubwoba iyo babonye ibiteye ubwoba cyangwa babonye amahano, muga batagira ubwoba bariko barakwega ayo mahano. Kandi amahano menshi azanwa n'ibicumuro dukora, menshi azanwa n'ivyaha dukora. Hege Imana ivuga iti reka ndabakubita akanwafu. Uno munsi navuga nti n'umunsi wo gushima, kuko tuwushitse abantu imitima iriko irasubira hamwe. Nico gituma ari gukenguruka. Mbere ugira ukenguruke ugira iki? Imana ikikunda ishikanwa rya mbere no kuva mu kabi, niryo shikanwa rikomeye. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe bivuze neza ati mbeko mutaza turagira ivyibutso vya Imana yagiye iriyerekana. Umugambwe CNDFDD nabandi babwira se umugambwe w'umufondafondano, n'umugambwe wishiriweho n'Imana.
Yezu Kristu mwana w'ikinege w'Imana, nawe we waravyivugiye uti ntuzoziga twenyene, uzoturungikira mutima mweranda. Mana nzima muvyeyi, waratabaye Uburundi. Ico gihe watabara Uburundi wari wabonye ko Burundi bwasinzikaye, wari wabonye ko imitima yahahamutse. Igihugu cacu cyari igihugu cy'agasuzuguro, igihugu cyari cyuzuye imva za bene Burundi, bishwe na bene Burundi. Mana nzima, waratoranije muri rihanga ry'abarundi abagumya banga baja mu mugambwe CNDFDD, baraheza baraja mu nzira yo kurokora Burundi kugira ngo dushike neza na neza muri ca gihugu c'amata n'ubuki. Mana nzima, turamaze kuhonja ivyamwa vyacu. Inzira irora ku gihugu c'amata n'ubuki turazi yuko ari inzira igumye, utagira umutima ntiwoshikayo. None Mana nzima, turatakamvye abamenyesha Mana, abakozi b'Imana, baba bahanuzi b'ukuri, bahanura indongozi, berekana neza n'inzira yawe. Mana nzima, dutabare, dutabare ayo macakubiri ave mu gihugu cacu, ntasubire kuza uburongozi buvangura, kuko turabizi ko ishavu ryawe ryohava ritururumbirako tukicamwe imice. Twarasezeranye ko wewe nyene Mana nzima ari wewe mwami w'Uburundi. Dutabare rero, urungike abamarayika bose bagume bazunguruka mu Barundi bose, tugira umutima umwe kugira ngo tubandanye dufatanye urunani tuja mu nzira ituroresha mu gihugu c'isezerano, ca gihugu c'amata n'ubuki.